Le chant du rossignol. Un beau matin de printemps, la forêt préparait son beau concours annuel des chanteurs les plus talentueux. Partout dans le monde, la forêt était connue pour ses trilles magiques, et tous les oiseaux et animaux étaient impatients de participer à cet événement spécial. Le gagnant recevrait un prix éclatant, une couronne de fleurs dorées et une place d'honneur au milieu de la forêt, où tous les habitants viendraient l'admirer. Le rossignol gagnera à coup sûr, dit un vieux mouton avec assurance, levant la tête et regardant le ciel clair. Son tri est si agréable, si plein d'harmonie et d'amour, que personne ne peut l'égaler. Bien sûr, ajouta le petit chien à la fourrure blanche comme neige, aux yeux brillants d'enthousiasme. Son chant semble résonner dans nos âmes. C'est comme un baume pour le cœur. Tous les animaux de la forêt étaient d'accord. Tous voyaient le rossignol comme une reine de la musique. En effet, son chant pouvait souvent être entendu tôt le matin, lorsque les oiseaux commençaient leur tri et que le soleil se levait à peine derrière les collines. Mais un jour, avant le début du concours, un grand cerf au bois imposant s'approcha du rossignol. Le rossignol cessa de chanter et le regarda avec des yeux curieux. « S'il te plaît, rossignol, viens avec moi, dit le cerf, d'une voix tremblante. Mon fils, le petit cerf, est gravement malade. Il est mou et pâle depuis des jours, et aucun médecin de la forêt n'a pu le guérir. On dit que la musique peut guérir et redonner le sourire au visage des tristes. S'il entend votre chant, peut-être retrouvera-t-il ses forces et rira-t-il à nouveau. » Le rossignol, en entendant les paroles du cerf, ressentit un profond frisson de compassion. Il n'hésita pas un instant. Le chant du concours pouvait attendre, mais une âme en souffrance ne pouvait être laissée pour plus tard. Partageant un sourire chaleureux et compréhensif, elle laissa sa couronne de fleurs prête pour le prix et rejoignit le cerf. Sur leur chemin à travers la forêt, les oiseaux et les animaux s'étaient arrêtés pour les observer. Ils furent émerveillés par le geste du rossignol, qui laissait derrière lui gloire et reconnaissance pour aider un ami dans le besoin. C'était une preuve de pure bonté et de dévouement envers ceux qui les entouraient. En arrivant à la maison du cerf, le rossignol s'assit près du lit du petit cerf, qui semblait plus faible et plus pâle que jamais. Elle chanta une chanson pleine de délicatesse et d'amour, une mélodie douce mais vive qui pénétrait profondément dans l'âme. À chaque note, il semblait que toute la forêt reprenait son courage et que le vent soufflait plus doucement. Lorsque la chanson prit fin, quelque chose de miraculeux se produisit. Le petit cerf, avec ses grands yeux curieux, commença à bouger ses oreilles, puis sa tête, et en quelques instants, un large sourire apparut sur son visage. Il releva la tête, et son rire cristallin résonna à travers les arbres, et les oiseaux et les animaux autour de la maison du cerf éclatèrent en un cri de joie. « Merci. Merci du fond du cœur, rossignol, dit le cerf, la voix tremblante d'émotion. Mon fils est sauvé, et votre chant l'a guéri plus vite que n'importe quel médecin. » Le rossignol sourit, sans un mot, retourna dans la forêt, laissant derrière lui le prix et la reconnaissance. Il comprit que parfois le vrai pouvoir ne réside pas dans une couronne de fleurs ou dans un titre de « meilleur chanteur », mais dans le don d'offrir réconfort et espoir à ceux qui souffrent. Toute la forêt savait que, ce jour-là, le véritable vainqueur du concours avait été le rossignol, mais pas grâce à son chant, mais grâce à son incommensurable gentillesse. Fin.